derin geceleri çok rahat, çok kolay, çok keyifli uyuyan bir çocukmuş. Çünkü Derin yatağına girer girmez gözlerini kapatıp görmek istediği bir manzara, gitmek istediği bir yer düşlüyor. Bu yerin her detayını tek tek kurguluyormuş. Hayal gücüyle yarattığı bu yerde güzel, sakin, keyifli bir vakit geçiriyormuş. Hadi uyumaya hazırsan ben de sana Derin'in göl düşünü anlatayım. Bu göl kenarını aklında yaratmak nasıl da keyifliydi. Nasıl da keyifliydi burada vakit geçirmek. Ve nasıl da kolayca uyumuştu göl kenarında. Şimdi sen yatağa girdin mi? O zaman gözlerini kapa. Derin'in düşlediği dünyayı sen de düşle. Derin'in yarattığı bu göl kenarını sen de gör. İstediğini ekleyip, istemediğini çıkartabilirsin. Çok keyifli bir uykuya dalabilirsin. Sessizce beni dinle ve bırak hayal gücün Derin'in dünyasını şekillendirsin. Böylece huzurlu bir göl kenarında vakit geçirmiş ol. Gel sana anlatayım. Derin yatarken göl başında uyumak ne keyifli olsa gerek diye düşünmüş. Büyük, mavi bir göl düşlemiş. Etrafı göz alabildiğine yemyeşil çimenlik. Yumuşacık bir bahar havası varmış. Güneş tatlı tatlı etrafı ısıtıyormuş. Beyaz ince bulutlar da gökyüzünde salınıyormuş. Hafif bir rüzgar yüzünü gıdıklamış. Hem tenine hem içine bir ferahlık vermiş. Esen rüzgarın şarkısını dinlemiş. Dinledikçe mutlu olmuş. Mutlu oldukça yüzüne bir gülümseme yayılmış. Sağ tarafa doğru sazlıklar uzanıyor, uzanıyor ve göz alabildiğine gidiyormuş. Sazlıklara uzun uzun bakmış Derin. İnce ama güçlü yeşil gövdeleri ne kadar da dik duruyormuş. Ve tülden püskülleri rüzgarla beraber yavaş yavaş, usul usul bir sağa bir sola salınıyormuş. Güneşin ışığında püsküller yer yer altın sarısı, yer yerde beyaz parlıyormuş. Sayısız sazlık hep beraber bir arada bu müziğe eşlik ediyor. Ahenkle dans ediyorlarmış. Derin de onlara katılmış. Onlar gibi bir sağa bir sola salınmaya başlamış. Gülümsemiş. Bu huzuru içine çekermişçesine derin bir nefes almış ve derin bir nefes vermiş. Gözü gölün çevresine kaymış. Gölün etrafı kimisi yüksek, kimisi alçak tepelerle çevriliymiş. Bu tepelere serpilmiş beyaz duvarlı, kırmızı çatılı evler varmış. Evlerin arasında yeşil alanlar, ağaçlar, incecik yollar varmış. Uzaklardan gelen ördek seslerini duymuş Derin. Biraz bekleyince yan yana dizilmiş üç beyaz ördek görmüş. Ortadaki ördeğin arkasında 5 sarı ördek yavrusu süzüle süzüle sazlıkların arasından Derin'e doğru yüzüyormuş. Derin hayretle ördeklerin suda nasıl süzüldüğünü izlemiş. Kayar gibi akıp gidiyorlarmış. Acaba nerede dinleniyorlar diye düşünmüş Derin. Ve bunu düşünmesiyle birlikte minik bir adacık belirmiş gölün üzerinde. Ördekler de birer birer adacığa çıkmışlar. Önce birinci ördek, ardından ikinci ördek, ardından üçüncü ördek. Sonra da yavrular çıkmış karaya sırayla. 1, 2, 3, 4 ve 5.
5 ördek yavrusu da kendini karaya çıkarmış. Paytak paytak adımlarla annesinin peşinden gitmişler. Derin daha da yakından görmek istemiş ördekleri. Geniş tahta bir iskele hayal etmiş. O an önünde bir iskele belirivermiş. İskelenin üstüne çıkmış. Tahtaların ayağının altında esnemesini hissederek iskelenin soluna doğru yürümüş. Buradan ördek ailesini daha da rahat görebiliyormuş. Boyunlarını eğip kanatlarının altını temizlemelerini izlemiş. Yavru ördeklerini silkelenip üzerlerindeki suyu kurutmalarını izlemiş. Tüyleri puf puf olunca hallerine gülmüş. Çıkardıkları sesler de ona çok komik gelmiş. Bir süre sonra ördekler tekrardan göne inmişler. Yine karaya çıktıkları gibi aynı sırayla. Önce birinci ördek, ardından ikinci ördek, ardından üçüncü ördek. Her biri suya indiğinde suya düşen ağırlıkları cup diye ses çıkartıyormuş. Onların ardından da yavrular inmiş suya sırayla. Bir, iki, üç, dört ve beş. Beş ördek yavrusu da kendini suya bırakmış. Birbirlerini takip ede ede süzülmüşler, süzülmüşler. Süzüle süzüle gözden uzaklaşmışlar. Derin güle güle demiş ördek ailesine. Bir parça da yorulduğunu hissetmiş. Bir kayık olsa da binsem diye düşünmüş. İskelenin yanında kırmızı ahşap bir kayık belirmiş. İskelenin merdivenlerine inip büyük bir keyifle kayığa oturmuş. Tatlı tatlı sallanmaya başlamış. Kayığın içinde boylu boyunca uzanmış küreklerden birini almış, suya sokmuş, çekmiş ve kayık yavaşça iskeleden ayrılmış. Gölün ortasına doğru ilerlemeye başlamış. Derin kayığın içinde gölü izlemeye koyulmuş. Gölün suyu çok berrakmış. Gölde yüzen balıkları görebiliyormuş. Kıvrım kıvrım yüzen balık grubunun biri geliyor, biri gidiyormuş. Usulca kayığın yanından geçip gidiyorlarmış. Derin izledikçe kayığın yanından geçen büyük balıklar, hatta kaplumbağalar görmüş. Dört bacağını aynı anda açarak yüzmelerini seyretmiş. Ne kadar huzurlu, ne kadar dingin gözüküyorlarmış. Gölün bir tarafından öbürüne yüzüyor, yemek arıyorlarmış. Kaplumbağalara verecek yemeğim olsun diye düşlemiş derin. Avucunun içinde bir kese kağıdı belirmiş. Kese kağıdının içinde kaplumbağalar için yem varmış. Bu kahverengi sert topçuklardan birkaç tane almış derin. Hafifçe eğilip suya iki tane bırakmış. Birazdan orta boylu bir kaplumbağa suyun yüzeyinde belirmiş. Kafasını uzatmış. Minik ağzıyla yemi kapmış. Suya üç tane daha yem atmış derin. Ve iki küçük kaplumbağa su yüzeyine çıkmış. Minik ağızlarını açıp yemi kapmışlar. Suya beş yem dağıtmış derin. Önündeki gruba iki büyük kaplumbağa daha katılmış. Ağızlarını açıp bulabildikleri yemi kapıp yemişler. Derin kese kağıdında kalan son yemleri avucuna doldurmuş ve uzağa savurmuş. Alın bakalım uzaktaki kaplumbağalar, siz de tadına bakın bu leziz yemeklerin demiş. Sonra başını kaldırmış, etrafına bakınmış. Gölün üstünde minicik dalgalar tatlı tatlı bir oraya bir buraya salınıyormuş. Gölün ferah kokusu burnunu doldurmuş. Rüzgar usul usul esmeye, derini ferahlatmaya devam ediyormuş.
Derin bu manzarayı izledikçe rahatlamış, rahatladıkça gevşemiş. Kayığın içinde uzanıvermiş. Minik dalgalar kayığı bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola, beşik gibi sallıyormuş. Su kayığı ne de güzel taşıyormuş. Derin de kayık gibi gölün bir parçası olduğunu hissetmiş. Hissettikçe gevşemiş. Gevşedikçe kendini bırakmış. Uyumak için ne de güzel bir yer diye düşünmüş. Yumuşacık bir pike üstünü örtüvermiş. Derin bu pikeye sarılmış ve güvenle gözlerini kapamış. Yüzünde sıcacık güneş ışınları, üzerinde pikenin tatlı ağırlığı, kulağında usul usul esen rüzgarın sesi. Uyuvermiş. İyi uykular derin. Güzel güzel uyu. Sabah kalktığında sana kendini çok iyi hissettirecek, seni yeni güne çok güzel hazırlayacak derin bir uyku uyu. Tatlı rüyalar.